Nyob li zaj no kuv yuav los tham ib txog dab neeg uas xa ntawm ib tug tij laug tuaj. Nws kuj hais rau kuv hais tias kuj hnov kuv tham cov dab neeg tu siab. Yog li no nws kuj xav kom kuv muab zaj ntawm no coj los tham rau peb sawv daws tau mloog laug raws lub caij lub nyoog nyob rau saum huab saum cua no thiab. Es vam thiab cia siab hais tias nej tsoom mloog sawv daws los nej kuj yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Mas txoj dab neeg ntawm no kuj yuav tham los mus txog ntawm kev nkauj kev nraug sib hlub tsis sib tau, muaj txoj kev tu siab ntsim siab khib siab sib xyaw daws nyob rau zaj dab neeg no. Nws kuj hais tias tsis xav muab tham lub npe nyob tsam ib pliag nws tus txiv ho paub ces ho yuav muaj teeb meem rau nws lub neej thiab. Es yog li no nws thiaj kom kuv ho muab tis ib lub npe, yog hais tias nws tus hluas nkauj los yog tus qub hluas nkauj tau hnov lawm ces nws yeej paub hais tias nws yog leej twg lawm no na. Ces kuv yuav muab tis lub npe hu ua Nkauj Ntxhee no na. Es txhawm kom zaj dab neeg ntawm no ho muaj tus hluas nkauj lub npe thiab, es nej mloog los nej thiaj yuav tau taub thiab nkag siab. Es yog li no ces peb sib cog qab mus mloog nyob li nram qab no. Lub sij hawm twb tau dhau los mus tau ntau lub xyoo, nyob rau hauv peb lub zej lub zos nyob rau sab xeev Luam Phaj Npas ntawd. Lub sij hawm no kuv tau los paub ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj ntawm no yog ib tug neeg loj siab ntshua zoo nkauj thiab ntxim hlub heev li. Nws yog ib tug hluas nkauj uas sim neej no nyob rawv kuv nruab siab tsis ploj. Lub sij hawm thaum ntawd peb kuj nyob koom zej koom zos ua ke. Peb lub tsev kuj yog nyob rau puag pem hauv zos, ho kuv tus hluas nkauj lawv lub tsev ces kuj nyob rau puag nram qab zog. Txhua txhua hnub txhua hmo kuv nim tuaj nrog koj nyob, wb nim sib tham lus txog ntuj teb tag hmo. Tiam sis thaum ntawd tseem yau yau, koj los tseem me kuv tseem yau. Txoj kev sib tham lus ces nim muab tham txhij hais txhua, nim tsis xav hais tias yuav muaj hnub uas yuav tau sib ncaim, ib leeg yuav mus ib qho. Lub sij hawm no peb nyob rau toj siab tseem txom nyem heev li. Txhua txhua hnub kuv tus hluas nkauj wb yeej niaj hnub sib pab tuaj mus ua liaj ua teb, pauv dag pauv zog. Lub sij hawm no kuv tus hluas nkauj niam thiab txiv lawv los kuj yog neeg ua liaj ua teb ib yam nkaus li peb thiab. Ces kuv niam thiab kuv txiv peb los yeej niaj hnub ua liaj ua teb, tiam sis thaum no kuv tus hluas nkauj wb los kuj kawm ntawv nyob ua ke. Kuv tseem nco lub sij hawm txhua txhua hnub kuv tuaj mus kawm ntawv, ces kuv yeej niaj hnub tuaj mus tos koj wb mam li tuaj mus ua ke. Txoj kev nkauj kev nraug ces nim zoo tshaj plaws, nim yuav tsis muaj ib yam dab tsi los pauv tau. Txhua txhua hnub wb yeej niaj hnub mus kawm ntawv, thaum rov qab los tsev los wb yeej los ua ke, ua rau tej phooj tej ywg mas luag yeej ntshaw wb kawg nkaus li. Nyob rau txhua txhua hnub thaum wb rov qab los txog vaj txog tsev, ces kuv yeej los npaj tsuag tsuag me ntsis hmo noj tag, ces kuv yeej taug kev thiab rov qab tuaj mus nrog Nkauj Ntxhee nyob. Wb yeej nyob txog ntuj teb tag hmo, wb yeej saib tej hnub qub mas nim muab tej hnub qub suav suav, ib hlub dhau ib hlub, mas zoo li tej hnub qub rau puag saum ntuj mas wb nim muab suav suav, twb yuav txhij yuav txhua. Tom qab wb twb nyob lig lig lawm ces kuv thiaj yuav tau rov qab los tsev. Nyob rau lub sij hawm thaum kawm ntawv tag uas yog hnub so ntawd, ces wb kuj sib yaum mus nrhiav zaub noj rau puag tim tej roob, mus raws tej tug dej, mus de tej kaus suab, mus txhom qav txhom ntses rau puag nram tej kwj deg. Thaum no wb yeej sib sib ntshaw thiab sib hlub kawg nkaus li, tiam sis wb cog lus rau wb tus kheej hais tias wb yuav rau rau siab ntso kawm kom tiav, ib leeg mus muaj ib txoj hauj lwm, es wb mam li los sib sau los mus nyob ua ke wb lub neej thiaj li yuav tsis txom txom nyem. Wb thiaj yuav pab tau wb tej me tub me nyuam lawm yav tom ntej. Wb txoj kev cia siab ces nim loj tim ua loj, nim tsis xav txog tias yuav muaj hnub uas yuav tau sib ncaim, ib leeg yuav mus ib qho. Ces tej hnub wb mus txhom qav txhom ntses, wb mus de kaus suab kaus pos rau puag nram tej kwj deg kwj ha tag rov qab los txog tsev, ces wb kuj los mus faib ib leeg ib qho, ces nyias kuj rov qab mus nyias tsev lawm. Txhua txhua hnub kuv khoom kuv tsis muaj hauj lwm dab tsi ces kuv yeej tuaj mus nrog nws nyob. Wb tuaj mus saib ntawv ua ke, wb yeej rau rau siab kawm ntawv. Nws los kuj kawm ntawv tau zoo, ho kuv los kuv kuj kawm ntawv tau zoo thiab. Lub sij hawm no ua rau txhua leej txhua tus los yeej ntshaw wb kawg nkaus. Ces twb nyob nyob los rau tom qab lub sij hawm twb tau dhau los mus tau ib lub xyoos txwm nkaus, los wb txoj kev hlub yeej tseem nyob nres nroos qhov qub. Ces twb nyob los tau ob peb lub hlis rau tom qab txoj hmoo tsis muaj, Lub sij hawm no kuv txiv los kuj muaj muaj mob kawg nkaus, ces kuv txiv thiaj li tau tag sim neej thiab tso peb tseg lawm. Lub sij hawm no ua rau kuv tsis pom qab ua zaj twg, kuv yeej quaj thiab tu siab kawg nkaus li. Tsuas muaj Nkauj Ntxhee tib leeg uas thiaj yuav tuaj ntxias tau kuv lub siab, thiab kuv thiaj yuav kaj siab xwb. Nyob li ntawm peb tsev neeg kuj txom txom nyem kawg nkaus. Lub sij hawm no kuv kuj tshuav ib tug tij laug, tiam sis nws kuj tsis tau yuav poj niam. Vim txoj kev txom nyem ces nws kuj yog tsis tau yuav poj niam thiab. Ho los mus rau lub sij hawm kuv txiv ho tau tag sim neej no lawm, ces peb thiaj li yuav tau mus luab nuj luab nqi. Los rau tom qab no, peb kuj yog tshuav nuj tshuav nqi ntau heev. Peb twb muab kuv txiv ua dab ua qhua thiab coj mus pov tseg tag lawm. Kuv thiaj yuav tau qhaj ntawv thiaj yuav tau nrog kuv niam lawv mus ua dag ua zog, los mus them tej nuj nqi, ces kuv tseem tsis tshua xav mus kawm ntawv lawm. Kuv xav tias lub neej no txom nyem tag npaum li no, twb tsis muaj leej twg pab kuv niam li thiab, tshuav kuv tus tij laug, los kuv tus tij laug yeej khwv kawg nkaus. Kuv tseem nco ntsoov lub sij hawm puag thaum ntawd kuv niam peb peb niam tub niaj hnub mus ua nplog zog cog nplog tej liaj, niaj hnub mus ua hmoob zog luaj hmoob tej liaj tej teb. Txoj kev txom nyem lub sij hawm thaum ntawd ces txom nyem kawg nkaus li. Kawg hais tias twb tsis muaj dab tsi noj li, tsuas ntim tib pob mov qhuav tuaj mus teb. Mus txog rau puag tom teb tsis muaj dab tsi noj, neeg ua dag ua zog coob coob, es yus twb tsis tau luag los mus nrog luag noj zaub noj mov. Yus nqa ib pob mov thiab mus zaum rau puag nram tej hav tsawb, puag nram tej hav ntoo, mam li mus thau yus pob mov qhuav coj los mus noj npij npawj xwb. Nim kev noj ces kev quaj, kev noj ces kev tu siab. Tib pliag ntshis ntawd yuav tau rov qab mus ua liaj ua teb, los ua cas mov twb tsis tau hnov poob plab es yus lub dag lub zog nim tshee tshee twb tsis muaj zog ua liaj ua teb. Kuv txawm qhaj ntawv los mus rau ib thiv txwm nkaus ntawd ces ua cas kuv txawm tsis mus kawm ntawv lawm. Ces muaj ib hnub, nyob li hnub no Nkauj Ntxhee thiaj li rov qab taug kev tuaj txog rau tom peb tsev. Thaum Nkauj Ntxhee tuaj txog ces Nkauj Ntxhee thiaj txawm hais rau kuv hais tias, Laj Lim, ua cas ob peb hnub no es tsis pom koj tuaj mus kawm ntawv li lawm? Puas yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi? Kuv thiaj li teb rau Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, tsis muaj dab tsi os. Twb yog ob peb hnub no es kuv nrog kuv niam thiab tij laug peb mus ua dag ua zog lawm xwb. Nkauj Ntxhee thiaj li hais rau kuv hais tias, Laj Lim, koj puas paub hais tias koj qhaj ntawv tau ob peb hnub no es yog koj tsis mus kawm ntawv, ces peb tus xib hwb yuav muab koj rho kawm ntawv lawm no lauj? Es koj yuav tau maj nroos nroos thiab tuaj mus kawm ntawv, tsis txhob qhaj qhaj ntawv na. Kuv thiaj li teb rau Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, kuv niam peb txom txom nyem thiab, xyov kuv puas yuav kawm ntawv lawm. Es yog hais tias kuv yuav kawm no ces kuv mam li tuaj mus, ho yog kuv tsis kawm no ces koj tus tseem tau kawm ces koj kav tsij rau rau siab kawm mus ib hnub tom ntej no, koj lub neej thiaj tsis txom txom nyem na. Thaum no Nkauj Ntxhee thiaj li hais rau Laj Lim tias, Laj Lim, txhob hais li ko mas. Txom txom nyem los tshuav kuv niam thiab kuv txiv nkawd tseem txhawb tau kuv me ntsis. Kav tsij tuaj nrog kuv kawm, muaj dab tsi muaj li cas wb lam noj li ntawd xwb. Es wb rau rau siab kawm kom tag hoob xya tso, yuav ua dab tsi los wb mam li ua. Thaum no kuv kuj teb rau Nkauj Ntxhee hais tias, Aw, ua li ntawd mas Nkauj Ntxhee, yog tag kis kuv yuav tuaj kawm ntawv no ces kuv mam li tuaj, yog kuv tsis tuaj no ces tej zaum kuv rov qab nrog kuv niam thiab kuv tus tij laug nkawd mus ua zog lawm na. Ces twb nyob los rau tag kis, twb rov qab los txog hnub kawm ntawv los kuv yeej tsis mus kawm ntawv li. Kuv niam peb niaj hnub mus ua liaj ua teb, thaum mus txog rau puag pem liaj pem teb, nim xav txog yus txoj kev kawm ces nim quaj quaj kua muag ntws si. Lub kua muag ces nim nrog tij taub tsis pub leej twg paub tsis pub leej twg pom. Tsuas muaj kuv niam tib leeg thiaj li yuav nkag siab txog kuv xwb. Kuv niam thiaj los plhws kuv lub taub hau thiab hais rau kuv hais tias, Me tub, tsis txhob quaj mog. Yog hais tias niam tus me tub xav xav mus kawm ntawv kom txawj ntaub txawj ntawv txawj ntse li luag, es niam thov txim qhov niam txom txom nyem niam pab tsis tau koj, es niam tus me tub thiaj li tau tuaj ua dag ua zog khwv nyiaj khwv txiaj li no. Txij hnub no lawm yav tom ntej niam tus me tub rau rau siab mus kawm ntawv nawb mog. Niam mam li ua kab ua noog los mus cawm niam tus me tub, mam li txhawm zias tej nyiaj tej txiaj los mus rau niam tus me tub kom kawm tiav. Es ib hnub tom ntej no seb niam tus me tub ho puas yuav tau ib lub neej zoo nrog luag ua nawb mog. Thaum no kuv niam plhws plhws kuv lub taub hau ua rau kuv lub kua muag mas nrog tib taub. Kuv nim xav tias ua cas lub neej no txom nyem tag npaum no, kuv niam twb los laus lawm, los tseem yuav tau khwv, tseem yuav tau txhawb kuv mus kawm ntaub kawm ntawv. Ces yog li no, hnub no peb kuj ua teb ib hnub, tag kis sawv ntxov kuv yog nrog kuv niam nkawd rov qab mus ua zog. Kuv tij laug thiaj li hais rau kuv hais tias, me kwv, koj twb yog ib tug neeg kawm ntawv tau zoo, koj tij laug ruam ruam koj tij laug twb kawm tsis tau. Yog li no, me kwv koj rau siab mus kawm es tij laug mam li txhawb koj. Tsuav kom ib hnub tom ntej no es tij laug tus kwv txawm ntse nrog luag, es mus nrog luag ua laj ua kam khwv noj khwv haus rau puag nram nroog, es thiaj tsis tau los mus tuav koj riam koj hlau, tsis tau los mus ua liaj ua teb lawm nawb mog. Thaum no kuv tus tij laug nws yeej quaj heev, nws thiaj los mus plhws kuv lub taub hau tag, kuv yeej tu siab kawg. Qhov lub neej no txom nyem heev, kuv yeej tsis xav kawm ntaub kawm ntawv, vim kuv yeej pom hais tias kuv tij laug hnub nyoog los twb ntau lawm, 25 26 lub xyoo lawm, los kuv tij laug twb tsis tau poj tau sev nrog luag. Kuv tij laug twb plam nws ob tug hluas nkauj uas nws hlub tshaj plaws lawm thiab. Twb yeej vim yog peb lub neej txom txom nyem, ua rau kuv tij laug thiaj li plam txhua tsav txhua yam. Lub sij hawm no nws thiaj li rau siab ntso los mus khwv nyiaj khwv txiaj, txhawm kom kuv lub neej tsheej lawm yav tom ntej, es kuv thiaj li yuav tau tus neeg kuv hlub. Kuv thiaj txiav txim siab hais tias kuv niam thiab kuv tij laug nkawd hais npaum li no lawm, ces cia kuv rau siab ntso mus kawm ntaub kawm ntawv seb kuv puas txawj puas ntse li luag, es seb kuv ho puas yuav coj tau peb lub neej tawm ntawm txoj kev txom nyem, tawm ntawm txoj kev ua liaj ua teb khwv noj khwv haus, tuav koj riam koj hlau no. Kuv thiaj li rau siab ntso rov qab muaj lub ntsej muag luag ntxhi tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv. Thaum no twb yeej vim yog txoj kev txom nyem, yus nim rau siab ntso tag nrho yus lub peev xwm, tag nrho yus lub neej rau txoj kev kawm. Kuv kuj rau rau siab kawm ntawv, kuv kuj yog ib tug kawm ntawv tau zoo tshaj plaws nyob rau lub sij hawm no. Ces peb txhua txhua tus xib hwb nyob rau hauv lub tsev kawm no, lawv kuj hais kom kuv rau siab kawm mus lawm yav tom ntej, kuv tsis txhob tawm ntawv. Lub sij hawm no kuv tseem nco tau kuv ib tug xib hwb, nws txom txom nyem, nws tseem tu nws peb tug me nyuam thiab, tiam sis nws tseem cev nyiaj me ntsis me ntsis rau kuv pab kuv kawm ntaub kawm ntawv thiab. Lub sij hawm no kuv kuj rov qab tuaj nrog Nkauj Ntxhee wb niaj hnub mus kawm ntaub kawm ntawv ua ke. Nkauj Ntxhee wb lam yog nkauj yog nraug zoo zoo, tiam sis hais txog txoj kev hlub, uas yog txoj kev hlub poj niam txiv neej saum txaj saum chaw, ces ib sim neej kuv yeej tsis ua kom Nkauj Ntxhee tu siab rau kuv li. Kuv xav hais tias lub neej no kuv tsis tau maj yuav yuav poj niam thiab, Nkauj Ntxhee wb los kuj tseem yau, ces kuv yeej tsis tau xav txog qhov yuav ua phem yuav ua li cas rau Nkauj Ntxhee li. Kuv tsis paub tias nyob li ntawm Nkauj Ntxhee, Nkauj Ntxhee ho puas xav li kuv thiab. Tiam sis nyob rau hauv kuv lub siab lub ntsws kuv yeej tsis tau xav hais tias yuav ua li cas rau Nkauj Ntxhee li. Muaj qee thaum Nkauj Ntxhee hais rau kuv hais tias no no, es kom kuv puag Nkauj Ntxhee, los kuv cav tshee tshee thiab kuv cav tsis muaj peev xwm yuav mus puag Nkauj Ntxhee. Kuv tsuas tuav Nkauj Ntxhee sab tes thiab tuav nws sab npab xwb. Muaj qee thaum Nkauj Ntxhee twb chim chim rau kuv, los kuv twb tsis nkag siab txog Nkauj Ntxhee li. Lub sij hawm tau dhau los mus tau ib lub xyoos txwm nkaus rau tom qab, tom qab thaum wb kawm tag hoob xya ntawd lawm, Nkauj Ntxhee thiaj li hais rau kuv hais tias, Laj Lis, wb twb kawm tag hoob xya lawm, yuav mus kawm nram nroog los yuav tau siv nyiaj siv txiaj ntau ntau, koj niam lawv los txom txom nyem thiab. Ces cia wb sib yuav yom, wb sib yuav, wb mam li mus khwv noj khwv haus ua liaj ua teb, tom ntej no wb mam li tu wb tej me tub me nyuam, es seb wb puas yuav txhawb tau wb tej me tub me nyuam mus kawm txuas ntxiv lawm xwb. Thaum no kuv xav xav, kuv thiaj li hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, yeej yog li koj hais thiab. Txoj kev mus kawm nyob rau puag nram nroog yuav tau siv nyiaj siv txiaj. Txom txom nyem li wb no tsis paub tias xyov puas yuav mus kawm tau, tiam sis cia kuv rov qab mus nrog kuv tij laug thiab kuv niam nkawd sib tham tso, es seb nkawd hais li cas. Yog tias nkawd pom zoo thiab no ces cia kuv mam li hais kuv niam thiab es kom kuv niam mus thov peb cov kwv tij, es kuv mam li tuaj coj koj na. Ces Nkauj Ntxhee thiaj txawm hais rau kuv tias, Aw, ua li ntawd mas Laj Lis. Ces kuv thiaj li taug kev rov qab los txog tsev. Kuv txawm los hais rau kuv tij laug thiab kuv niam hais tias, Tij laug thiab niam, kuv xav hais tias lub neej no los txom txom nyem, kuv twb kawm tag hoob xya lawm es tej zaum kuv yuav tsis mus kawm txuas ntxiv lawm, es tej zaum kuv yuav los yuav kuv tus hluas nkauj es kuv yuav los pab neb khwv noj khwv haus lawm xwb. Kuv tij laug thiaj txawm los mus txog ntua plhws kiag kuv lub taub hau, hais kiag rau kuv hais tias, Me kwv, tsis txhob maj, txoj kev yuav yuav poj niam yeej yog ib qho uas peb txhua leej txhua tus txiv neej peb yeej yuav tsum tau muaj, tiam sis lub neej no koj twb pom hais tias koj tij laug, koj niam txom txom nyem, es yog koj tsis rau siab ntso, koj tsis mob siab khwv, koj yog ib tug txiv neej yawg, koj tsis rau siab ntso khwv tom ntej no koj lub neej txom nyem, es tsis muaj tus pab, tsis muaj nyiaj muaj txiaj, es koj lub neej yuav zoo li cas? Tij laug xav hais tias koj kav tsij rau siab ntso mus kawm, es koj tij laug mam li nrhiav nyiaj nrhiav txiaj tuaj rau koj. Txawm tsis muaj los koj tij laug mam li mus ua dag ua zog, mus qiv mus txais los rau koj, es tsuav koj rau siab ntso mus kawm kom tiav. Koj twb yog ib tug kawm tau zoo, koj tij laug twb cia siab ntsoov rau koj xwb. Yog koj tus hluas nkauj hlub koj tiag, nws yeej ua siab ntev tos koj. Es kuv tus me kwv, kav tsij rau siab ntso mus kawm ntaub kawm ntawv nawb mog. Kav tsij rau siab ntso mus kawm kom tiav, mus nrhiav hauj lwm ua, tom ntej no nws thiaj li tsis txom txom nyem. Koj sim saib koj tij laug niaj hnub no nyob txog tav no tsis muaj poj niam, niaj hnub no nyob ua ib tug nraug laus zov zej zov zos, tsis muaj poj muaj sev nrog luag los twb yeej vim yog txoj kev txom nyem no ntag. Es tij laug tus me kwv, kav tsij rau siab ntso mus kawm nawb mog. Thaum no tij laug hais rau kuv ces kev hais kev quaj, kev hais kev quaj rau kuv xwb. Kuv ntsia kuv tus tij laug ces nws niam khwv khwv es nws twb laus tag los nws twb tsis muaj poj muaj sev nrog luag. Muaj qee thaum kuv pom nws lub kua muag nrog ces kuv niam tu tu siab tsis txawj tag. Kuv niam thiaj los mus plhws nkaus kuv lub taub hau thiab hais kiag rau kuv hais tias, Me tub, koj sim saib koj tij laug twb laus tas li no twb tsis muaj poj niam nrog luag. Es yog koj tsis mob siab khwv, koj tsis mob siab kawm ntaub kawm ntawv, ib hnub tom ntej no es koj lub neej yuav los xaus li cas? Koj niam laus laus lawm thiab, tsuas muaj koj tij laug es thiaj yuav pab tau koj lawm xwb. Es koj kav tsij rau siab ntso mus kawm nawb mog. Niam tus me tub twb kawm ntawv tau zoo es kav tsij rau siab ntso mus kawm, es seb ib hnub tom ntej no koj puas yuav dim ntawm txoj kev txom nyem nawb mog me tub. Es txawm niam tsis pom koj lub neej zoo zoo los tsuav niam paub hais tias koj mus tau lub neej zoo ces niam twb zoo zoo siab lawm. Thaum no kuv niam nkawd quaj heev, txoj kev cia siab hauv peb lub neej ces tsuas muaj kuv tib leeg thiaj li yog kuv niam thiab kuv tij laug nkawd lub dag lub zog txoj kev cia siab. Kuv thiaj li txiav txim siab hais tias nkawd twb hais npaum li no lawm, ces cia kuv txiav txim siab mus kawm txuas ntxiv. Muaj ib hnub kuv thiaj li taug kev rov qab tuaj mus ntsib Nkauj Ntxhee. Kuv thiaj li hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, tej zaum kuv yuav txiav txim siab rov qab mus kawm ntawv lawm, es koj nyob los koj ua lub siab ntuj ntev tos kuv. Txawm li cas los kuv tsuas kawm li peb plaub lub xyoos tom ntej no, ces kuv yeej kawm tiav lawm es kuv mam li los yuav koj, es wb lub neej thiaj li yuav tsis txom txom nyem lawm. Lub sij hawm no kuv hais tag li no rau Nkauj Ntxhee ces Nkauj Ntxhee lub kua muag ntws si. Nkauj Ntxhee thiaj li hais kiag rau kuv tias, Laj Lim, kuv yeej tsis xav kam koj mus kawm li. Kuv xav kom wb sib yuav tso es koj mam li mus kawm yeej tsis tau lig. Kuv mam li nrhiav nyiaj nrhiav txiaj tuaj rau koj, kuv mam li pab tuaj rau koj ntxiv thiab, es koj thiaj li yuav kawm tau ntaub tau ntawv. Tiam sis kuv hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, yeej yog li koj hais thiab, tiam sis lub neej kawm ntaub kawm ntawv muaj kev nyuaj siab ntau tsav ntau yam, es kuv tsis xav rub koj los mus nrog kuv tiv txoj kev txom nyem. Cia kuv rau rau siab kawm ntaub kawm ntawv kom tag es kuv nrhiav hauj lwm ua kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob na. Thaum no ces Nkauj Ntxhee quaj quaj kawg nkaus. Nkauj Ntxhee pw rawv ntawm kuv lub xub ntiag thiab hais rau kuv hais tias, Laj Lim, kuv ntshai tsam ib hnub tom ntej no wb tsis sib tau, es ntshe kuv yuav tu tu siab mus tag kuv ib sim neej. Vim nyob rau tiam no kuv lub neej txoj sia kuv yeej muab cob tag nrho rau koj lawm. Tiam sis kuv ntshai hais tias nyob tsam ib hnub es koj mus kawm deb lawm, koj mus pom ntiaj teb txoj kev vam meej, koj mus pom lwm leej lwm tus zoo tshaj kuv lawm, es ntshe koj cia li tsis rov qab los lawm. Ntshe koj cia li yuav mus muaj tus tshiab, es thaum no kuv yuav ua li cas ua neeg nyob? Kuv lub neej txoj sia kuv twb muab cob tag rau koj, kuv yeej tsis muaj ib pluag siab yuav mus tham lwm leej lwm tus li lawm. Thaum no kuv thiaj li hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, koj ua lub siab ntuj ntev nawb mog. Txawm kuv mus kawm lawm los kuv yeej paub hais tias koj thiaj li yog tus neeg uas kuv hlub thiab sawv nraim hauv kuv nruab siab. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav tsis tham leej twg, kuv yuav hlub koj tib leeg nkaus xwb. Mas nyob rau lub sij hawm thaum no ces wb ib leeg muaj ib lub xov tooj thiab, tiam sis peb cov xov tooj thaum ntawd ces yog cov xov tooj uas siv tsis tau internet, tsuas siv tau hu kiag tus npawb tuaj xwb no na. Ces twb tau dhau los rau ob peb hnub rau tom qab no, wb sib tham txhij tham txhua. Xyov yog thaum ntawd kuv ruam heev los yog ua li cas, thaum kuv yuav mus kawm, ces Nkauj Ntxhee thiaj li hais rau kuv hais tias, Laj Lis, ua ntej thaum koj yuav mus kawm kuv xav tau koj txoj kev hlub ib zaug ua zaum kawg. Nyob tsam ib pliag wb yuav sib ncaim ntev ntev ces kuv yuav nco nco koj. Ces kuv twb tsis paub thiab twb tsis nkag siab tias Nkauj Ntxhee hais dab tsi. Kuv thiaj txawm hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, kuv txoj kev hlub es kuv twb muab tag rau koj lawm, es kuv txoj kev hlub twb tsis muaj yuav muab rau leej twg ntxiv lawm. Kuv txoj kev hlub twb muab tag rau koj lawm es koj khaws cia kuv txoj kev hlub kom zoo cia. Thaum no Nkauj Ntxhee quaj quaj, Nkauj Ntxhee thiaj li hais rau kuv tias, Laj Lis, ua cas koj yuav mus ruam tag npaum li? Tiam sis tsis ua li cas los mas, koj mus lawm ces rau siab ntso mus kawm nawb mog. Rau siab ntso mus kawm es kuv mam li nyob rau tom qab los kuv nco ntsoov hais tias tseem muaj koj, es kuv niaj hnub niaj hmo nyob tos koj xwb na. Koj mus kawm ces rau rau siab kawm ua ib tug neeg zoo, tsis txhob ntxeev siab rau kuv. Kuv thiaj txawm hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Ua li ntawd mas Nkauj Ntxhee, kuv mam li nco ntsoov hais tias muaj koj es kuv yuav tsis ntxeev siab rau koj. Nyob rau tiam no kuv cog lus rau kuv tus kheej hais tias kuv yuav hlub koj ib leeg xwb. Ces kuv thiaj li tau ncaim tuaj mus kawm nyob rau pem nram nroog loj, uas yog kuv kuj tau tuaj mus kawm nyob rau puag nram nroog loj uas yog Nplog lub mab ham vib thab nyas lais heej xaj. Tom qab kuv tau tuaj mus kawm tau ib lub hlis mas kuv yeej nco pem vaj pem tsev kawg nkaus. Kuv yeej nco kuv niam los mus rau kuv tij laug, kuv yeej paub tias peb lub neej txom txom nyem, es ntshe kuv tau tuaj mus noj qab hnav zoo, tau tuaj mus nyob hauv nroog, es ntshe kuv tij laug thiab kuv niam nkawd yuav khwv khwv tes taw tawm hlwv tag, ntshe nkawd yuav sab sab los nkawd twb tsis tau so. Kuv ke xav ces kuv niam quaj quaj tuaj mus nrog mab nrog suav. Lub sij hawm no kuj muaj ob peb tug kwv tij Hmoob, peb kuj tuaj mus kawm ntawv ua ke nyob rau hauv thiab. Peb kuj rau rau siab kawm ntawv, kuv kuj kawm ntawv tau zoo nyob rau hauv peb lub tsev kawm. Thaum peb cov xib hwb pom tau tias kuv kawm ntawv tau zoo thiab, ces peb cov xib hwb thiaj li tau muab nyiaj me ntsis me ntsis los mus pab cuam kuv. Lawv yeej paub tias kuv tuaj deb heev tuaj thiab kuv txom nyem heev. Lub sij hawm no ces kuv niam thiab kuv tij laug nkawd thiaj tsis tshua tau xa nyiaj tuaj rau kuv lawm. Txhua txhua hnub kuv kuj yuav npav xov tooj thiab rov qab hu los mus nrog Nkauj Ntxhee tham. Nkauj Ntxhee wb yeej sib tham, tiam sis txoj kev tham hauv xov tooj ces noj nyiaj loj loj kawg nkaus. Wb kuj tham ob peb lo noog hais tias koj puas noj qab nyob zoo, koj ua dab tsi lawm, hnub no es koj mus liaj mus teb puas sab. Wb sib tham ib nyuag pliag li muaj thaj tsam li 5 6 nas this ntawd ces txawm rov qab muab tua lawm. Nyob rau txhua txhua hnub thaum sawv ntxov kuv yeej hu los mus tsa Nkauj Ntxhee sawv ua tshais. Txhua txhua hmo thaum tsaus ntuj kuv yeej hu nws ua ntej thaum wb yuav pw. Lub sij hawm tuaj kawm ntawv deb txhua tsav txhua yam los kuj tsis zoo li lub siab xav. Tau ntau lub hli los rau tom qab, muaj ib hnub kuv txawm hu mus nrog Nkauj Ntxhee tham. Nkauj Ntxhee wb txawm sib tham los mus tau ib nyuag pliag ntev loo ntawd, ces Nkauj Ntxhee thiaj txawm hais rau kuv hais tias, Laj Lis, kuv tsaug tsaug zog lawm thiab es tej zaum kuv yuav pw lawm, nyob tsam tag kis kuv ho yuav mus teb ntxov ntxov. Kuv thiaj li hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Aw, ua li ntawd mas Nkauj Ntxhee, tag kis kuv mam li tsa koj ntxov ntxov. Ces wb txawm muab lub xov tooj khwb lawm. Ces los rau ob peb hnub no kuv txawm tsis muaj nyiaj hu mus rau Nkauj Ntxhee lawm, ho Nkauj Ntxhee los kuj ho tsis hu tuaj rau kuv lawm thiab. Lub sij hawm twb tau dhau mus tau 10 tawm hnub nkaus lawm no na. Ces kuv txawm cia li hu rov qab mus nrog Nkauj Ntxhee tham no, ua cas txawm cia li hnov Nkauj Ntxhee niam hais tias, Koj tsis txhob tos tos koj tus hluas nraug ntawm ko lawm os. Koj tus hluas nraug ntawm ko txawm koj tos los yeej yuav tsis rov qab los lawm na. Ib ob lub xyoo tom ntej no, ob peb lub xyoo tom ntej no, koj lub cev ko laus tag, koj ua nkauj laug lawm, koj tus hluas nraug ko yeej mus muaj dua tus tshiab mus pom cov mos mos, pom cov hluas hluas, nws yeej tsis quav ntsej koj lawm os, koj tsis txhob tos tos lawm na. Koj cia li tham dab laug tus tub lawm xwb los mas. Thaum no ces Nkauj Ntxhee niam txawm hais li ntawd kuv yeej hnov tseeb tseeb, tiam sis kuv kuj tsis xav li cas. Kuv thiaj li hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, puas yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi? Nkauj Ntxhee kuj hais rau kuv hais tias, Tsis muaj. Es ua cas ib ntus no koj ho tsis hu los nrog kuv tham li lawm? Puas yog koj twb mus muaj dua hluas nkauj tshiab lawm? Kuv thiaj hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, tsis yog. Twb yog kuv cov ntaub ntawv los ntau ntau thiab kuv los niaj hnub mus ua dag ua zog. Kuv kawm ntawv ib hnub tsaus ntuj kuv yuav tau mus ua dag ua zog thiab. Es yog li no kuv thiaj li tsis tshua muaj sij hawm lawm xwb. Thiab ib qho los ntu no kuv tsis tshua muaj nyiaj los mus ntxiv nyiaj rau hauv xov tooj es kuv thiaj li tsis tau hu los rau koj lawm xwb. Thaum no Nkauj Ntxhee wb txawm tham tib pliag ces wb kuj rov qab muab lub xov tooj tua lawm. Kuv nco nco Nkauj Ntxhee kawg nkaus tiam sis vim txoj kev txom nyem es yus lub neej tuaj nyob rau hauv nroog niam tsis zoo li txhua tsav txhua yam. Cov muaj niam muaj txiv es cov muaj nyiaj muaj txiaj ces yuav tsis luaj twg, ho tej neeg txom nyem los mus nrog tej ntsoj tub ntsuag ib yam li kuv ces ntuj teb tag hmo niam mus ua hauj lwm quaj quaj ib leeg rau puag tom chaw hauj lwm, raug luag cem cem los niam uv, uv tag los niam uv dua, niam xav tias yus lub neej txom txom nyem es txawm raug luag cem me ntsis me ntsis lawm los yeej tsis tuag es tsis ua li cas. Ces kuv kuj rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv, kuj rau siab ntso los mus khwv noj khwv haus thiab. Lub sij hawm tau dhau los rau peb lub hlis txwm nkaus rau tom qab wb yeej tseem sib tham los mus me ntsis me ntsis thiab. Ib hnub no wb tsis hu kiag los twb hu ib tsab xov tooj li ib ob nas this, hu sib noog moo. Tiam sis los tau peb hnub no ces kuv tsis khoom kiag li thiab kuv niaj hnub mus ua hauj lwm thiab. Yog li no ces kuv tsuas tau hu thaum nws twb lig lig lawm. Ces thaum kuv tau hu lig lig ntawd ces nws twb tsaug tsaug zog, wb twb tsis tau sib tham heev lawm. Ces muaj ib hnub kuv txawm hu mus, hnub no kuj tav su nrig lawm, kuv txawm cia li hu mus nrog Nkauj Ntxhee tham. Ua cas Nkauj Ntxhee quaj quaj kawg nkaus li. Kuv txawm nug Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, yog li cas koj pheej quaj quaj na, muaj dab tsi, muaj kev nyuaj siab dab tsi, hais qhia rau kuv paub. Nkauj Ntxhee thiaj li hais rau kuv hais tias, Tsis muaj dab tsi os, twb yog wb sib ncaim ntev ntev lawm koj tsis los saib kuv, es kuv nco nco koj es kuv lam quaj xwb. Kuv yeej paub tias Nkauj Ntxhee yeej muaj kev nyuaj siab lawm. Kuv thiaj li hais rau Nkauj Ntxhee hais tias, Nkauj Ntxhee, tsis txhob quaj, txhob tu siab, cia kuv rau rau siab kawm, es cia twb yog txog lub sij hawm 3,000 ntawd lawm, es seb kuv ho puas yuav tau los ntsib koj. Kuv yeej npaj tau me ntsis nyiaj lawm thiab, es tej zaum 3,000 ntawd no es kuv yuav los saib kuv niam lawv thiab los saib koj ob peb hnub, kuv mam li rov tuaj dua. Nkauj Ntxhee thiaj txawm tias, Aw, ua li ntawd los mas. Ces twb nyob los tau ob peb hnub rau tom qab ua cas kuv hu hu mus ces Nkauj Ntxhee txawm tsis tshua xav teb kuv lawm. Kuv thiaj li xav zoj tias, Ab, ua cas yuav txawv tag npaum ne, txhua txhua zaum kuv hu mus Nkauj Ntxhee yeej teb kuv, tiam sis ua cas zaum no kuv hu mus Nkauj Ntxhee tsis teb kuv li lawm ne? Ces yog li no kuv thiaj li xav zoj tias, Ab, cia kuv hu rau kuv niam seb. Ces kuv txawm hu mus rau kuv niam ces kuv thiaj li hais rau kuv niam tias, Niam, ib ntus no nej ua dab tsi lawm xwb os? Kuv niam thiaj txawm tias, Me tub, koj tij laug wb ces yeej niaj hnub mus ua lawv dag lawv zog, wb tab tom mus ua lawv ib thaj teb rau puag tid os, tab tom ua yuav tag no xwb es koj ne, ib ntus no koj nyob li cas lawm me tub? Kuv thiaj txawm tias, Niam, ib ntus no ces kuv yeej nyob zoo thiab, kuv twb mus nrhiav tau hauj lwm ua lawm thiab, es kuv tij laug neb los tsis txhob khwv khwv thiab. Kuv niam thiaj txawm tias, Ua li ntawd mas me tub. Kuv thiaj li rov qab hais rau kuv niam tias, Niam, ob peb hnub no nej puas paub hais tias Nkauj Ntxhee nyob li cas lawm ne? Kuv niam thiaj txawm hais tias, Au, me tub, twb yog los tau ob peb hnub no es pheej pom pom ib tug hluas tuaj nrog Nkauj Ntxhee nyob no. Noog no kuj hais tias yog lawv dab laug tus tub no tuaj saib lawv xwb no, tiam sis niam los kuj tsis paub zoo thiab. Ces thaum no kuv thiaj li xav tias, Ab, puas yog Nkauj Ntxhee tham hluas nraug tshiab lawm ne? Ces kuv nrog kuv niam tham ib pliag kuv thiaj txawm muab xov tooj tua lawm. Ces ib pliag ntawd kuv rov qab hu mus rau Nkauj Ntxhee lub xov tooj no ua cas Nkauj Ntxhee tus niam hluas txawm los mus txais, thiaj li hais rau kuv hais tias, Laj Lis, koj txhob hu hu los lawm os. Tam sim no ces Nkauj Ntxhee twb yuav mus yuav peb dab laug tus tub lawm, es neb txoj kev hlub ces muab tso tseg txij no na. Koj txhob hu hu los lawm tsam ib pliag Nkauj Ntxhee nkawd ho muaj teeb meem thiab, ces thaum no yuav yog ib qho uas nyuaj, koj niam nej yuav raug plaub raug ntug na. Thaum kuv hnov dheev ces kuv lub siab dhia pig pooj, lub kua muag ntws si, ua rau kuv lub plawv yuav nres yuav nres, cuag mus nkaus li ib rab riam maj mam suam hauv kuv lub siab zuj zus tuaj, ua rau kuv ib ce caw yaus tag kuv cia li yuav ntog rau qhov ntawd. Thaum no kuv ib tug phooj ywg thiaj li hais kiag rau kuv tias, Laj Lis, ua li cas rau koj na? Kuv lub kua muag ntws si thiab hais tsis tau rau leej twg li. Kuv xav tias ua cas sim neej no kuv hlub Nkauj Ntxhee tag npaum li no los ua cas Nkauj Ntxhee tseem rov taw tuam ntuj rau kuv thiab. Kuv rov qab muab lub xov tooj khwb ib pliag lawm, ces twb tau ib ob hnub los rau tom qab no kuv twb tsis hu rau Nkauj Ntxhee lawm. Ua cas tseem hnov ib tsab xov tooj hu tuaj. txawm hnov Nkauj Ntxhee niam hu tuaj txog thiab nrog kuv tham hais rau kuv hais tias, Me tub, txij hnub no lawm yav tom ntej koj txhob hu los tus xov tooj no lawm os. Tus xov tooj no es yog Nkauj Ntxhee tus niam hluas tus xov tooj lawm xwb na. Nkauj Ntxhee es twb mus yuav txiv lawm os, es koj ua ib siab nawb mog, koj txhob tu siab os. Hluas nkauj tseem tshuav coob tshuav ntau es koj mam li mus nrhiav os. Ces txawm muab lub xov tooj khwb lawm, kuv twb tsis tau hais ib lo lus. Ces kuv txawm tu tu siab, kuv haj yam quaj. Kuv xav tias kuv npaj me ntsis nyiaj kuv rov qab mus tsev tso. Thaum lub sij hawm no ces ua cas kuv ces tsis qab siab yuav mus kawm ntaub kawm ntawv, tsis qab siab yuav mus ua hauj lwm li lawm. Ces kuv niam thiaj li hu xov tooj tuaj, ces kuv niam thiaj li hais rau kuv tias, Me tub, koj tus Nkauj Ntxhee twb mus yuav txiv lawm nawb mog, twb mus yuav lawv dab laug tus tub lawm. Es niam tus me tub tsis txhob quaj, tsis txhob tu siab mog, hluas nkauj tseem tshuav coob tshuav ntau es koj mam li mus nrhiav. Yus twb yog ib tug neeg kawm ntaub kawm ntawv es yus mam li mus nrhiav, es tseem yuav tau tus zoo tshaj Nkauj Ntxhee nawb mog, tsis txhob quaj quaj. Thaum no ces kuv cia li tsa suab los quaj lauj. Kuv hnov kuv niam hais li ntawd rau kuv thiab ces kuv haj yam quaj. Kuv yeej tsis txaj muag rau kuv tej phooj tej ywg. Kuv niam wb txawm tham tham tib pliag ntawd ces ntshe kuv niam daim npav xov tooj tag lawm. Ces kuv niam wb txawm tua xov tooj ces kuv quaj quaj kawg nkaus cov phooj ywg noog noog. Kuv kuj tsis qhia rau lawv, kuv kuj hais tias twb yog kuv niam nyob rau pem vaj pem tsev, kuv nco nco lawv kuv lam quaj xwb. Tiam sis nyob rau hauv kuv lub siab lub ntsws ces niam mob nroog diaj, cuaj mus nkaus ib rab riam maj mam suam kuv tej siab tej ntsws tuaj mus. Kuv thiaj li xav hais tias ua cas sim neej no Nkauj Ntxhee lub siab yuav phem tag npaum, nws cia li mus yuav txiv es cia li tso kuv tseg, cia li tso kuv nyob ib leeg li no, ua cas nws lub siab yuav phem tag npaum li no. Kuv thiaj li tu siab nrho hais tias sim neej no txoj kev hlub rau ntiaj teb no ua cas yuav mob siab tag npaum no, thiab ua cas yuav tsis muaj kev ncaj ncees rau yus kiag li. Kuv thiaj li rau siab ntso kawm ntaub kawm ntawv, txij kiag los tau peb plaub lub hlis rau tom qab no ces kuv kuj ua tau ib siab lawm. Tiam sis txhob xav txog Nkauj Ntxhee lub ntsej muag lub suab luag, yog xav txog thaum twg ces lub kua muag yeej ntws thaum ntawd li. Kuv thiaj li rau siab ntso kawm twb tag los rau lub xyoo no, ces kuv thiaj li kawm txog thaum lub sij hawm lawv phav ntawv ntawd lawm. Kuv thiaj li tau npaj tau me ntsis nyiaj thiab rov qab ntiav nqi tsheb mus rau puag pem zos. Kuv thiaj li mus saib kuv niam thiab kuv tij laug, tiam sis thaum kuv mus poob thav rau hauv kuv lub zos, tus uas kuv nco thiab kuv xav ua ntej tshaj plaws ces twb yog Nkauj Ntxhee. Kuv txawm mus dhau plaws ntawm Nkauj Ntxhee lawv qab vaj tsib taug mas ua rau kuv lub siab mob nroog diaj. Kuv lub siab mas tsis paub hais dhia pij pooj pij pooj ho lub plawv tshuav nres xwb. Kuv thiaj li taug kev mus txog ntua rau pem tsev, kuv niam thiab kuv tij laug nkawd pom dheev kuv los nkawd luag ntxhi los mus khawm nkaus kuv. Ces kuv niam peb txawm sib sib tham tib pliag ntshis ntawd ces txawm txog lub sij hawm yuav tsaus ntuj ces kuv thiaj li hais rau kuv niam tias, Niam, neb nyob ntawm no kuv mus yuav ib qho khoom los rau peb ua hmo noj. Ces kuv txawm taug kev thiab mus txog ntua rau puag tim lawv lub tsev muag khoom no ua cas ho txawm pom Nkauj Ntxhee thiab Nkauj Ntxhee tus txiv nkawd ho tab tom taug kev tuaj mus yuav khoom los thiab. Ces Nkauj Ntxhee wb txawm cia li los mus sib ntsib sib phoom, mas nim ua rau nyias poob nyias kua muag, nyias tu siab nyias. Koj los nim tshuav ntau lo lus tsis tau hais rau kuv, ho kuv los nim tshuav ntau lo lus tsis tau hais rau koj. Txawm koj tsis hais qhia rau kuv, txawm kuv tsis hais qhia rau koj los koj yeej paub hais tias hauv koj lub siab lub ntsws yuav hais li cas rau kuv lawm. Ho kuv yeej paub hais tias hauv kuv lub siab lub ntsws es yuav hais li cas rau koj. Kuv chim chim siab, kuv ua kua muag poob dawb vog. Kuv ntsia kiag ua cas tus neeg kuv hlub es nim ib plab me nyuam loj li loj twb yuav los so. Kuv thiaj li mus yuav tsuag tsuag khoom tag ces kuv taug kev rov qab los txog tsev, kuv txawm quaj quaj kawg nkaus. Kuv niam thiaj li hais rau kuv tias, Me tub, koj tus hluas nkauj no es tsis yog hais tias nws xav xav mus yuav lawv os. Twb yog koj tus hluas nkauj no muaj lawv dab laug tus tub tus me nyuam lawm, ces yog li no nws thiaj li tau txiav txim siab mus yuav xwb. Thaum kuv paub qhov tseeb hais tias kuv tus hluas nkauj muaj lawv me nyuam, es thiaj li raug mus yuav lawv no mas haj yam ua rau kuv mob siab. Thaum no kuv mam li tig xav thiab los mus nco nws tej qub lus, paub thaum wb tseem ua nkauj ua nraug, es nws chim chim ntuj teb tag hmo nws xav xav tau kuv txoj kev hlub, los kuv nim muab tsis tau kuv txoj kev hlub es kuv nim tsis nkag siab. Kuv mam li xav txog tom qab ces ntuj, chim kuv lub siab tshaj plaws. Sim neej no, tus neeg uas yus hlub yus nyiam tshaj plaws, yus ntseeg siab tshaj plaws es yus twb tsis xav ua phem tsis xav ua li cas rau nws li. Tiam sis ua cas thaum kawg tseem muaj luag me nyuam lawm thiab mas tu tu kuv siab ces chim kuv siab kawg nkaus. Txij ntua thaum no los mus kuv thiaj li rov qab mus rau puag nram nroog mus kawm ntaub kawm ntawv, kuv thiaj tsis rov qab los tsev li lawm. Twb tau peb lub xyoos txwm nkaus los rau tom qab no, kuv thiaj li rov qab los txog tsev. Thaum no kuv twb kawm ntawv tiav thiab kuv twb mus npaj ib txoj hauj lwm zoo lawm, tiam sis kuv yeej tsis muaj ib pluag siab yuav mus tham ib tug hluas nkauj tshiab li lawm. Ces kuv kuj rau rau siab los mus npaj kuv txoj hauj lwm, thiab rau rau siab los mus ua kuv txoj hauj lwm los rau tom qab no, kuv kuj ua los mus txwm nkaus ib lub xyoos kuv kuj npaj tau me ntsis nyiaj. Ces kuv thiaj li hais rau kuv tij laug hais tias, tij laug, koj niam ua kab ua noog cawm cawm kuv, koj niam ua kab ua noog los txhawb kuv los txog hnub no, es hnub no kuv npaj tau me ntsis nyiaj lawm, es seb koj puas muaj hluas nkauj, koj puas tham tau hluas nkauj qhov twg, es cia kuv coj koj mus nrhiav poj nrhiav sev rau koj. Kuv tij laug thiaj hais rau kuv hais tias, me kwv, koj tij laug es hnub nyoog twb ntau lawm twb laus lawm, es cia koj kav tsij npaj rau koj nawb mog. Tej zaum nyob rau tiam no es koj tij laug yuav tsis npaj koj tij laug lub neej lawm. Kuv txawm quaj quaj thiab hais rau kuv tij laug hais tias, tij laug, ua neeg nyob, ib tug txiv neej yawg yog tsis muaj poj niam yus lub neej yuav tsis tsheej, lub neej yeej yuav tsis ntse. Es seb koj pom leej twg zoo es koj yeej meem mus tham, kuv tseem nyob rau ntawm no, kuv mam li npaj koj lub neej rau koj. Ces kuv tij laug wb txawm sib qawg quaj sib qawg quaj los tau ob peb hnub rau tom qab, ces kuv tij laug txawm mus tham tau ib tug ntxhais. Tus ntxhais no nws kuj mus muaj ib zaug neej dua los lawm, tiam sis tus ntxhais no kuj tseem zoo nkauj thiab tseem hluas heev. Kuv tij laug thiaj txawm mus yuav tus ntxhais ntawm no coj los ua kuv niam tij. Kuv thiaj li muab tag nrho kuv cov nyiaj uas kuv khwv tau ib lub xyoos ntawd coj los mus them cov nqi poj niam thiab nqi los mus ua noj ua haus ntawd. Tom qab ntawd kuv tij laug kuj los mus muaj niam tij, kuj los mus nrog kuv niam nyob, kuv niam thiaj li tau so me ntsis. Ces kuv thiaj li rov qab mus ua hauj lwm rau pem nram nroog lawm. Tau ob peb lub xyoos los tau tom qab no, kuv kuj los mus tham tau ib tug hluas nkauj. Tus hluas nkauj no lub npe hu ua Kab uas yog kuv poj niam tam sim no. Wb kuj tau los mus ua hauj lwm ua ke ib ntus ces nyias kuj mus nyias lawm. Tom qab no wb rov qab los sib ntsib, ces yog li no wb kuj los mus sib sau ua neej. Kuv kuj los mus yuav kuv poj niam los tau ib ob lub xyoos, wb kuj los mus ua tau vaj tau tsev nyob rau hauv nroog. Ces kuv thiaj li mus coj kuv niam thiab kuv tij laug nkawd los mus nyob rau puag nram nroog no. Tiam sis kuv tij laug hais rau kuv tias, me kwv, tij laug yog ib tug neeg ruam, ib tug neeg tsis paub ntaub paub ntawv, mus nyob tsis tau nram nroog, es koj coj niam nej es nej mus nyob rau puag nram nroog, koj tij laug lam nyob rau pem toj siab no xwb. Es yog hnub twg nej nco tij laug no los nej ho tuaj ntsib tij laug, tuaj saib tij laug rau pem no na. Yog li no tij laug nkawd tsis kam mus, ces kuv thiaj li tau coj kuv niam thiab peb mus nyob rau puag nram nroog. Wb kuj los mus npaj muaj vaj muaj tsev, wb kuj los mus yuav tau tsheb. Kuv lub neej mam li sawv thiab pib sawv kiag thaum kuv yuav kuv poj niam no los mus. Kuv lub neej mam li pib zoo los mus xwm teb xwm chaw, xwm zej xwm zos. Nyob nyob los rau tom qab no, ces kuv poj niam wb los kuv los yug muaj me tub me nyuam. Kuv mam li paub hais tias kuv tus hluas nkauj uas kuv hlub tshaj plaws ntawd nws mus ua neej tsis kawg. Nws rov qab los nrog nws niam thiab nws txiv lawv nyob es lawv tsis hlub. Kuv nim tu tu siab xav hais tias ua cas thaum ntawd koj tsis xaiv kuv, es ntshe niaj hnub no koj lub neej twb tsis ntsib txoj kev txom nyem li no, es ntshe niaj hnub no koj lub neej twb nyob luag ntxhi. Ua cas thaum ntawd kuv yuav tsis xaiv koj ua ntej, kuv yuav tsis yuav koj es kuv mam li mus kawm, es ntshe niaj hnub no kuv twb tsis khuv xim koj, kuv twb tsis tu siab los mus laus tas neej li no. Los rau tom qab no kuv tus hluas nkauj nws kuj txiav txim siab mus yuav ib tug yawg Nplog. Nws kuj mus nrog tus yawg Nplog ntawm no ua neej, tiam sis nkawd lub neej kuj txom txom nyem kawg nkaus. Tus yawg Nplog no los kuj yog ib tug tub ntsuag tsis muaj niam muaj txiv thiab. Ces kuv tus hluas nkauj thiaj li mus yuav tus yawg Nplog no, nkawd kuj mus ua ib lub neej txom txom nyem. Kuv yeej hlub hlub nws kawg, tiam sis kuv tsis pom qab ua zaj twg, nyias muaj nyias neej tag lawm. Tiam sis kuv yeej paub hais tias hauv koj lub siab ces koj yeej khaws nraim kuv cia, ho hauv kuv lub siab lub ntsws ces yeej zwm rawv koj cia rau hauv kuv lub siab lub ntsws tsis muaj hnub ploj. Sim neej no nws ua nkauj ua nraug zoo zoo, los thaum kawg nyias yuav mus nyias. Txoj kev hlub nyob rau ntiaj teb no yog ib txoj kev uas lwj siab, mob siab, chim siab kawg nkaus li. Thiab Thiab txoj kev mob siab no yog ib txoj kev uas mob siab puag hauv nruab siab tuaj mus, puag hauv nruab nrog nruab plawv tuaj mus, yeej tsis muaj ib lub tshuaj twg yuav los mus kho tau. Lub tshuaj uas yuav los mus kho tau yus lub siab lub ntsws ntawd, ces yog rov qab ntsib tus neeg yus hlub, es muab txoj kev hlub tham kom txhij hais kom txhua, mas thiaj yuav zoo lub siab lawm xwb. Lub sij hawm thaum ntawd los mus ces kuv txawm cia li ua ib siab tu siab nrho, sau siab hlo los mus hlub kuv poj niam. Tiam sis ntuj tshav ntuj nag los tseem nco kuv tus hluas nkauj tsis txawj tag. Niaj hnub no twb los mus ua neej txog peb plaub tsib caug xyoo lawm, los txoj kev chim siab, txoj kev mob siab, txoj kev tu siab lwj siab, ces niam muaj tsis txawj tag, niam tu siab hais tias, ua cas puag thaum ub es kuv tsis yuav koj? Yog hais tias kuv yuav tau koj kiag es kuv lub neej ho yuav zoo li cas? Yog kuv ho tau koj kiag lawm es wb lub neej ho yuav puag txog twg? Tiam sis zoo siab hais tias kuv tau los paub koj ib zaug, tau los mus nrog koj ua nkauj ua nraug, tsim txoj kev phooj kev ywg, muaj txoj kev tu siab, muaj txoj kev zoo siab, thiab txoj kev chim siab sib xyaw daws. Es tiam neej no wb tsis sib tau lawm los tseg, es tsuav koj mus ua koj lub neej es sib sib hlub, txawm yuav txom txom nyem los tsuav kom koj hlub hlub koj tus txiv, ces yeej zoo zoo kuv lub siab tsis txawj tag lawm. Es tu siab hais tias wb txoj kev nkauj kev nraug es niam muaj thaum pib, tiam sis ho tsis muaj thaum xaus. Es kuv tsuas thov kom koj hlub hlub koj tus txiv, niaj hnub no koj mus ua koj lub neej kuv yeej tseem paub hais tias koj tseem muaj txoj sia nyob. Yog koj tau hnov kuv zaj dab neeg ntawm no lawm, thov koj ho tsis txhob xav dab tsi rau kuv, tsis txhob tu siab txhob chim rau kuv. Vim yog thaum ntawd kuv ua tsis taus txiv neej yawg, kuv lub siab tawv tsis txaus. Yog li no wb thiaj li tau sib plam los tas ntuj li no. Yog koj hnov lawm los thov kom koj tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, hlub hlub koj tus txij tus nkawm mus kom txog hnub laus. Nyob li ntawm kuv los yuav hlub hlub kuv tus txij tus nkawm, thiab kuv yuav sau siab hlo los mus hlub nws, thiab los ua zoo pub rau nws lawm xwb. Es txoj kev nkauj kev nraug ntawm koj thiab kuv wb ces cia ua ib zaj dab neeg, cia ua ib zaj sab sij huam. Es lub sij hawm thaum koj sab sab qaug qaug koj lub zog, es seb koj ho puas los mloog mloog txog. Yog koj mloog txog no los kom koj nco ntsoov hais tias kuv tseem hlub thiab tseem khuv xim koj tsis txawj tag. Es nyob rau tiam no kuv tsis tau koj lawm los tseg. Niaj fab lwm tiam yog muaj tiag no, kuv mam li thov dua ntaub noj ntawv haus, es seb kuv puas yuav nrhiav tau koj, puas yuav hlub koj rau tiam tom ntej no lawm xwb os mog. Thaum kawg no tsuas thov kom koj ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, thiab rau siab ntso ua koj lub neej mus lawm yav tom ntej, tsis txhob nco txog ib tug neeg zoo li kuv lawm nawb mog. Thov kom koj ntsib txoj kev kaj siab lug nrog koj tus txiv thiab nrog koj tej me tub me nyuam mus lawm yav tom ntej nawb mog. Es yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, ntu no kuj yog muab tham los mus tso tseg txij no. Kuj yog ib zaj neej neeg uas tu siab chim siab kawg nkaus. Vam thiab cia siab hais tias thaum nej mloog tag nej yuav ntsib txoj kev lom zem tsis ntau los tsawg thiab. Es kuj ua tsaug rau tus tij laug koj xa koj zaj dab neeg ntawm no tuaj rau kuv, kom kuv ho muab tham rau peb sawv daws tau mloog, hais txog peb txoj kev ua neej nyob rau lub ntiaj teb no. Yam peb tsis tau ces yeej yam uas peb khuv xim tshaj plaws, tiam sis li cas los tus yus tau lawm thiaj li yog tus neeg uas yuav hlub yus, thiaj yog tus neeg uas yuav nrog yus nyob mus kom tag yus ib sim neej. Es yeej meem hlub tus nyob ntawm yus ib sab, yeej meem ua zoo pub tus nyob ntawm yus ib sab thiaj li yog yus tug. Tej yam uas plam mus lawm ces cia muab tag mus, tsis txhob muab khaws coj los mus ua kev mob siab thiab tu siab rau yus tus kheej, es yus lub neej thiaj li yuav muaj txoj kev sov siab mus lawm yav tom ntej na mog. Thov kom nej sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam li sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo, ua tsaug ntau.